Tuli lau baca, lau baca iye. Pammasena Puang Allah Ta'ala depa gaga uniaka de nakajajiang. Asa yaseng, uniakangngi lo Mekka, jokka ka Mekka. Uniakangngi melli bola, alhamdulillah melli ka bola. Uniakangngi lancara addotikku ye, alhamdulillah lancara addotikku, mega pa mega langganakku. Degaga upuminasa selama wamalakangngi istighfarku, depa gaga de nakajajiang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi, innahu huwas samiul basir. Allahumma fasalli wa sallim ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alladzi ballagar risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih hatta tarakana ala mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yuzigu anha illa khalik. Yang kami hormati Ibu yang mewakili Camat Belawa, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Sappa, yang saya hormati Anre Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Belawa. Yang saya hormati para alim ulama, para tokoh masyarakat, tokoh pendidik, ibu-ibu dari majelis ta'lim, yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bil khusus, di depan saya ada dua guru, ada tiga guru saya. Ya. Saya mungkin terlalu lama baru ketemu. Ternyata beliau Ustadz Yunus tinggal di Manado. Ya. Yang kedua, guru saya juga yang ada di samping kiri saya ini, yang baju putih, ya, Gurutta Muhammad Amin. Ya. Beliau adalah guru saya di Ikatan Santri Pesantren Anak Wajo sekitar tahun 1990. Ya. Jadi sudah 33 tahun yang lalu. Peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita laksanakan pada malam ini merupakan satu kegiatan untuk memperingati, ya, apa yang pernah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beberapa ulama, termasuk seorang ulama besar, dan seorang waliullah yang bernama Qadi Iyad. Dalam sebuah bukunya, beliau mengkategorikan Isra Mi'raj ini adalah mukjizat terbesar kedua setelah Al-Quranul Karim. Yasengnge mukjizat, makkedai Ogie biasa seddi gau sape ade. Ya. Makkedai pabbahasa Melajue, yasengnge mukjizat adalah sesuatu yang luar biasa, ya. Peristiwa Isra dan Mi'raj yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dikategorikan sebagai mukjizat kedua setelah Al-Quran. Ya, jadi ko engka tanaiki makkeda agaro mukjizatna Nabi Muhammad yang pertama, yaitu Al-Quranul Karim. Aga mukjizatna Nabi Muhammad yang kedua? Jawabannya Isra dan Mi'raj. Kira-kira ada yang tahu apa mukjizat Rasulullah yang ketiga? Kecuali gurutta, pasti nisseng. Ya, ibu-ibu dari majelis taklim. Mukjizat Rasulullah yang ketiga? Makkibbu onde-onde? Ya. Ada yang tahu? Ya. Keluar air dari tangannya ketika tangannya menjadi pancuran. Bukan. Sijaki, eh? Kak maleki hadiah. Awi. Mana kejadian tisang? Mukjizat terbesar ketiga, ya. Pertama dulu itu mukjizatnya Nabi adalah Al-Quran. Ya. Yang kedua, Isra dan Mi'raj. Yang ketiga, apa? Ah, itu jawabannya. Ya, jawabannya situ. Yu ngalengi matu hadiah. Dicela. Ya, apa ya dega diku. Jadi miro suro cela. Cela tu wajunna. Ya. Mukjizat ketiga, ya, kata anak kita tadi, mukjizat ketiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah membelah bulan. Ya, membelah bulan. Pernah dengar sejarahnya? Ya, tania membelah terang bulan. Bukan membelah martabak, tapi membelah bulan. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riolo mero, deje 13 taung maddakwa de gaga tolo matepperi Nabitta. Ya. Selalu dibantah oleh orang-orang kafir Quraisy. Ya, termasuk peristiwa Isra dan Mi'raj ini, ya, iyaro Abu Jahele toli melo pakasiri Nabitta ri tengngana tau egae. Ya, suatu ketika, wettunna pura ipammeraja Nabitta ro, elei engkai Abu Jahele ri yolona Masjidil Haram, di yolona Ka'bah ero. Ya, engka toi Nabitta. Onro melona pakasiri Nabitta, nasaba nissengngi Abu Jahele makkeda, engka sije pura nalami Muhammad na wennie. Yaseng mammeraja gere. Tappa alena makkutana, makkeda, "E Muhammad, aga tu kareba?" Makkeda, "Madeceng mua." Makkeda, "Coba-coba gare, e Muhammad e, accaritako aga terjadi na wennie." Ya. Aga napau Nabitta wettuero, wah, cocok ni. Melo memekka caritai. Makkeda, "Aga mualami Muhammad?" Makkeda, "Onnangnge wennie ipallalekka pole ri tana Mekka lao ri Palestina. Pura iyero matterruka menre ri langi pitu susungnge, menre ri Sidratil Muntaha, menre ri Alamil Mustawa. Siruntuka Puang Allah Ta'ala." Makkeda Abu Jahel, "Mappepemi ga?" Makkeda, "Iye, iye matoro naseng sebagian dari malam itu saya jalan, kemudian menre ri langie, nonno matokka iyero sebelum subuh." Tappa makkeda Abu Jahel, "Iye nagaro tau melo iya tepperiro?" Adakah orang yang bisa jalan kaki dari Mekah ke Palestina, kemudian naik ke langit, ya, langi pitu susungngero, siruntu topi gare Puang Allah Ta'ala, nappa nonno pemeng, de nagenna siwenni. Engkaga melo mateppa ko Muhammad? Ya. Pada mitani ro naseng Muhammad ro, onro melona pabbele-beleki. Onro melona pantongko-tongkoki, aga yaleng matepperiwi iyaro ajarang engkaewe natiwi Muhammad. Tau jangemmi je naseng ro Muhammad ro. Itu peristiwa Isra dan Mi'raj, ya. Kemudian ada riwayat juga yang terkait dengan pembedahan, ya, pembelahan bulan ini, ya, dalam bahasa Arab disebut dengan insyaqqal qamar. Ya, insyaqqal qamar. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ro selalu berdakwah di kota Mekah. Iye wennangnge kapere'ewe, ya, onro melona pakasiri Nabitta, ya. Ko engka melo nappalattukeng Nabitta, selalu minta bukti secara langsung. Ya. Termasuk ni ro nangnge, "Muhammad, ekko tongengngi purako ipammeraje onnangnge wennie menre ri langi pitu susungnge, melo mokki matepperi ko Muhammad, engkaro ulengnge. Itu ada bulan purnama di atas, olli ero ulengngero, mutiwi ko yolomu nappa mupeddua." Ya, kira-kira di tau sappai engkaga mulle molli ulengnge. Yolli ulengnge nappa ipueddua. Onro melona pakasiri Nabitta. Tapi pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nellauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya meyakinkan umat Islam, apa namanya, penduduk kota Mekah pada saat itu, nellauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya dibuktikan betul beliau membelah bulan pada saat itu. Nollini, nollini ulengnge, uleng, lokome. Nolli. Engkana ulengngero pole, maseleng matoi kapere wettuero, maseleng matoi. Nasaba manengka je, de'pa gaga kejadian mappakkue. Dan mereka berpikiran bahwa tidak mungkin terjadi, pasti mustahil. Ya, mustahil ya. Tidak mungkin terjadi. Tapi karena ini termasuk mukjizat, kejadian yang luar biasa yang terjadi pada seorang nabi, de'gaga masussa ko Puang Allah Ta'ala puelo. Ya, nolli tongeng, nolli. Lattui ko yolona, napuedduai. Ya, inatu dalam Al-Quran, jelas-jelas sejarahna, "Iqtarabatis sa'ah wansyaqqal qamar wa in yarau ayatan yaqulu hadza sihrun mustamir." Ya. Nollini Nabitta iro ulengnge nappa nabala dua, nabala dua ya, insyaqqal qamar, wa in yarau ayatan. Ketika dibuktikan ya, ketika dibuktikan ipitanni ri Puang Allah Ta'ala, nappitanni Nabitta sebagai mukjizat. Aga si pada napau, i'radu, ya, a'ridu. Ya, mereka pada menolak ya. Wa yaqulu, dan mereka mengatakan, sihrun mustamir. Iyaro naseng Muhammad ro macam itu massihri. Ya. Padahal alena matonnangnge mellaui makkeda, "Ollirengngi ero ulengnge, ko tongekko Muhammad, olli ero ulengnge, mupueddua ko yolota e." Sisenna ipakengkani podakki, tappa makkeda sipassihri metto pale i Muhammad. Ya, pada-pada tu idi sesa ya. Ya, biasa ko engka icaritangi ko tauwe nasa, "Ai, mabbote ero." De' iya wateppe'. Manengka mana mappakkoro. Maga memangngi. Nanappai je ro tellung puleng berusaha tappa mellini oto baru. Ya. Akhirnya berusaha ingin membuktikan itu, kenapa bisa orang itu beli mobil. De' nissengngi makkeda engka memang segalunna tauwe 10 hetto. Ya, ipitappi matu la ternyata pale, sakka rupani napau. Ya, padahal makkareso memang tauwe tappa natudusi nasella. Tappa melli mbo oto baru ero, padahal tellung, nappa je tellung pulang. Beko carana ero di. Sisenna matu, ipitanni galu 10 hetto, engka toni otona tauwe, tappa de'na memang akuiwi, tappa makkeda, "Anu memang ero. Anu memang." Ya, ini sering sekali terjadi di tengah-tengah masyarakat. Niga yero? Abu Jahel, ya. Jaji, ko engka tau tuli poji-poji, menuduh-menuduh orang, ya, dan memang layak sebenarnya sogi tauwe. Layak memang berhasil anakna tauwe, tapi lele-lele tu cerita-ceritai. Kada, anu ero tillo metto massanro. Ya, napoji memessa manu ero, mappakko memessa. Niga na bangsana iyero, sappisenna kapang Abu Jahel. Ya, sappo siseng Abu Jahel. Hadirin yang saya muliakan. Jadi itu adalah mukjizat ketiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi lain juga, ya, nabi-nabi lain. Ya, termasuk Nabi Musa, ya. Nabi Musa, aga pasi mukjizatna Nabi Musa? Ya, yang terkenal itu, tongkatnya menjadi ular. Ya. Tongkatnya menjadi ular. Itu mukjizat yang diberikan kepada seorang nabi, agi-agi masahoro. Iyaro wettuero pada zaman itu, kadang Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan mukjizat yang bisa mengalahkan keahlian penduduk pada saat itu. Ero wettunna Nabi Musa, mega ladde passehere. Mega passehere. Ero passehere kadang malai tulu, ya, kadang malai tulu, tappa naddempere bawammi ko tengngana to ega. Ya, karena sehere'na iyero, iyero panontongnge tappa nitai samanna ula, padahal tulumi, ya. Ya, sekalinna ipaturungengngi Nabi riasengnge Musa. Bagaimana diberikan mukjizat yang bisa mengalahkan keahlian-keahlian sihir penduduk pada saat itu, iyalenni mukjizat, tappa naddempere bammi tekkenna. Wettunna pertandingan sehere tauwe naddempere tekkenna Nabi Musa, lo maneng manre ro ula-ulana ro kapere'e wettuero. Ya. Jadi, mukjizat itu adalah khariqun lil ada, satu hal yang sangat luar biasa, ya. Ya, padani yewe nalami Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isra dan Mi'raj, de gaga nabi pura malamiwi kecuali ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan peristiwa Isra dan Mi'raj ini tidak terjadi begitu saja, ya. Ya, makkeda maki tappa langsung bawammi jari pammeraja Nabitta. Ya. Ada riwayat yang dibaca dalam beberapa buku, ya. Makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipammerajai ri Puang Allah Ta'ala sebenarnya melomi ihibur. Melomi yurai perasaanna. Nasaba magai iyaro kasi Nabitta ro purai nakenna sara ininnawa. Purai nakenna sara, maserro, maserro sara, ya. Ya, dalam sejarah, sebelum terjadinya Isra dan Mi'raj itu, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam purai laiyunui benena, ya, yunui benena. Yasengnge Khadijah. Kemudian purana ipamate Khadijah ro, hanya berselang beberapa bulan, ipamate si amurena riasengnge Abu Thalib, paman yang selama ini melindungi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De gaga tau berani kecca-keccai Nabitta wettunna tuo mopa pangulutta Abu Thalib radhiyallahu anhu. Ya. Di sinilah terjadi perdebatan para ahli sejarah, ya. Ya, selalu berdebat bahwa ternyata Abu Thalib ini, ya, engka ada yang mengatakan bahwa Abu Thalib itu masih bisa dikategorikan sebagai orang kafir. De' nawedding tama ranaka. Ya, sebagian yang lain mengatakan bahwa Abu Thalib itu adalah orang yang menganut ajaran ketauhidan. Pasti akan masuk surga. Ya, malewai irampengaki sejarahna ya, bahwa Abu Thalib itu, wettunna mate ro, wettunna mate engka riwayat rampe makkeda, ritai ri laleng pattinrong, engka mitai Abu Thalib ipatterru tama ranaka paccalanna Puang Allah Ta'ala. Ya, patterru tama ranaka paccalanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettunna, apa namanya, mate Abu Thalib, iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nello doangengngi kasi iyaro murena ro. Nello doangengngi amurena. Ya. Napodangngi nasaba purai wettunna madang nangero, purai napagguru amurena wettunna madang. Napodangngi amurena makkeda, "Mure, sebelum mateki, nasaba wita je, samanna de nametta talaba'na. Tabe amure, meloka pagguruki supaya salama'ki." Kedagaro nak, makkeda tapoadai amurehe. Tapoadai la ilaha illallah. Iyaro wettunna napoada iyaro, engka toi Abu Jahil koro sideppena si Abu Thalib. Ya, naperhatikangngi Muhammad toli pau iyaro. Ya. Iya Nabitta katellu naulang-naulang, "Ya ammi, qul la ilaha illallah wa hajjuka inda rabbi." Amure, tapoadani sija la ilaha illallah. Iyaro dena nengka muassempajang, dena nengka mulo Masjid Al-Islah, dena nengka mulo mammeraja, dena nengka mulo mammaulu, dena nengka mulo mattarawe, iyapa matu siurusu Puang Allah Ta'ala. Yang penting mupuadani jolo iye la ilaha illallah. Ya, gangkanna wettu ero mammula tongenni iya Abu Thalib melo terpengaruh. Tappa mette ipodakki Abu Jahil. Tappa mette Abu Jahil. Napodangngi Abu Thalib ro makkeda, "Abu Thalib, aja lalo macceri witu adanna Muhammad tu. Uppanna mupuada iyetu adanna pauwe tu, leleka matu caritai ri pendudukna kota Makkah iye, leleka carita ko matu makkeda iye, iyaro Abu Thalib bali. Wettunna melo mate, lesse pecai. Lesse pecai. Waseng puraki majjanci makkeda, aja lalo gaga macceriwi iyewe ajaranna Muhammad. Ternyata iko melo naje tu mate we, melo ko wita macceriwi anu remu tu. Ya, gangkanna wettuero Abu Thalib napodanni Muhammad makkeda, "Sabbarano nak, aja nawaccueriko. Taro nak sibawa iyetu." Majello lempu iyero Abu Jahil ero. Purana najello lempu, aga terjadi? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Walhasil pada waktu itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam merasa yakin bahwa naja iya mureku. De nengka napuadai dua kalimat syahadat. Ya, jadi tabe parellu ladde tu itu yasengnge sikkiri ya. Sikkiri. Ya. Isinya zikir itu, ya, beberapa tarekat yang saya pernah gali, ya, ada tarekat Naqsabandiyah, tarekat Muhammadiyah As-Sanusiyah Al-Idrisiyah, ada tarekat As-Saziliyah, ada tarekat Qadiriyah. Iyaro rata-rata tarekat ero, ya, tarekat itu zikirnya itu cuma tidak lepas dari tiga, ya. Tellung rupa itu zikirina de nengka naleppa iyaro. Ya, pertama istighfar. Istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya, kalau mau pendek, astaghfirullahaladzim, ya, wa atubu ilaih. Hampir semua tarekat mengamalkan itu, zikirnya itu adalah, yang pertama itu adalah zikirnya istighfar. Ya, istighfar. Biasa maneng mokki ja istighfar di? Ya, ibu-ibu e wita iye pane istighfar ko buangngi orinna pole ko lebo'na lamarie, tappa buangngi orinna ko tak astagfirullah, astagfirullah. Ya, bapak e pemang buappi motoro'na matu. Allah, buangngi motoro, astagfirullah. Jadi seakan-akan istighfar itu ialah pallangga bicara mi, ialah pabbura seleng mi. Ya. Padahal jelas-jelas dalam Al-Quran, ya. "Wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Yursilis samaa alaikum midraran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, pada beristighfar ko je. Pada assikkiriko dengan istighfar, pada tobako. Yursilis samaa alaikum midraran. Napanurungekki Puang Allah Ta'ala pole ri lebo'na langie pammase. Napanurungekki Puang Allah Ta'ala pole ri langie bosi, ya. Ya, magi idi paggalungnge biasa taggala-gala bosi kono ciatturung. Ya, kada galutta. Ya, wai sisero mani napparelluang, tapi de namelo turu bosie. Ko meloki sebenarnya yakiniwi akoranna Puang Allah Ta'ala, manessa-nessa je parentana, "Wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran." Ya, ko meloko paturungi bosie, pamega istighfarmu. Pamega istighfarmu. Ya. Makanya penganut-penganut tarekat itu selalu menganjurkan, ya, ko tulle baca istighfar 300 per hari, oke. Kalau tidak mampu 300, 100, nah. Siesso, ko rawengi, ko elei sibawa rawengi. Yakko magalaki, de to gaga tapogau, apalagi ko pensiunni. Ya, de to gaga tapogau pensiunni, tabacai ta-300, ta-1000 istighfar. Ya, makkadaki we, watappa tu. De mawatang memang ko de nengka ipogau'i. Ya, mawatang de nengka, ko de nengka ipogau'i, tapi orang yang sudah terbiasa, sudah terbiasa lidahnya mengucapkan istighfar itu, cinampa mi je najama, tassitengnga jammi selesai istighfarna. Ta-300. Ya. Kemudian orang-orang yang mengamalkan istighfar itu jelas sambungan ayat itu, ya. "Yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Ya, orang-orang yang merasa tidak cukup dengan amwalnya, tidak cukup dengan hartanya, ya perbanyak istighfar. Perbanyak istighfar. Wedding jaji barakkana istighfarta, mega malisai isa'na galutta. Boleh jadi barakkana istighfarta, iyaro nangnge sapitta. Ya, lima mi sapitta tapi de napaja ti memmana, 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 gangkanna genna 30 sapitta. Ya. Kemudian, "Wa yumdidkum bi amwali wa banin," ya. Orang-orang yang degaga anakna, ya, degaga anakna, mettani purana botting 7 taunni, 8 taung, kadang ya ada yang sudah 9 tahun degaga anakna. Rumusnya napagguruakki Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korang malebbie, perbanyak istighfar. Yekko engka tau depa niwere wija ri Puang Allah Ta'ala. Ya, cuma kadang idi, yekko ipagguruki mappakkue, tamalaka mojo baja, tapi sangadi pada salama. Yallupai si. Ya. Padahal bukan kami yang mengajarkan ini, Al-Quran yang berbicara, Al-Quran. Yekko meloko sogi, meloko engka anakmu, perbanyaklah istighfar. Perbanyak istighfar. Ya. Banyak sekali riwayat-riwayat, ya, yang terjadi pada waliullah, orang-orang yang menganut, yang, apa namanya, yang melakukan zikir istighfar. Ya, ada seorang sahabat yang bernama, ada seorang sahabat, ya, selalu mengamalkan istighfar. Engka siddi wali marajana Puang Allah Ta'ala, degaga nisseng pogau, kenapa tiba-tiba muncul dalam dirinya, ya. Tappa melo ladde'i lao ri seddie kampong. Ya, misalnya, idi reke misalnya ko tau sappa, ya. Melo laddeki, tappa macenning ladde atitta melo lao, misalnya Manado. Macenning ladde atitta melo Manado. Padahal degaga, aga je, degaga urusatta ko Manado, tapi macenning ladde atitta melo Manado. Akhirnya kita ke Manado. Attuki Manado, meloki lo bolana Ustaz Yunus, de to nerita, kategi je monro lamana. Nasaba de meto nengka nalekki lamana. Akhirnya, lettuki Manado ro, degaga isseng monri mabbenni, terpaksa tollo mabbenni ko masiji. Ya. Loni jolo massempajang assara, nasaba arawetta lettu Manado massempajang assara ni. Ya, lettuki pura massempajang assara, tuli takkajennani, makkeda, "Aga je gunaku lo kue?" Na de' to jaga sajikku, engka mo sajikku ko Manado, yaseng Ustaz Yunus, de' to wissengngi nomor teleponna, de' to wissengngi, te monro. Ya. Gangkanna aga terjadi wettu ero? Iye nangnge ulama ewe. Timonroni pura massempajang assara narapi mangaribi. Sempajang mangaribi si. Walhasil, singkat cerita, massempajang issai, pura issa. Pura issa naseng. Ekko de' gaga wisseng monroi mabbenni, ko banna masiji mabbenni, Al-Islah. Tarona mabbenni ko masiji Al-Islah. Purana issennang ero, loni mabbiri-biri kure sideppena ro sudu'na masiji e. Magi podakki naruntu'i doja paccai-cairengngi. Ya, doja paccai-caireng. Pada Pak Jahya. Lo tanaiwi, nase, meloki maga kue, nasa meloka kasi istirahat-istirahat. De' gaga sajikku. Meloka mabbenni kue. Kada ade', de' nawedding mabbenni te ko masiji Al-Islah. Apalagi tanyako tau sappa, esako. Assuko. Ya. Karena diusir, messuni kasi pole masiji e. Daripada ko pongotti lo matinro kaparo, koro pacciri-cirinna ro monro liwu. Malani karton naliwuriwi. Mala karton naliwuriwi. Liwu-liwuni koro iye nangnge, aga sanna? Pukkatte atau Pu Bilala, onro paccai-cairenna ya, messuni nangnge te kasi pole masiji e, losi ko rakkeda, "Esako je, esako mucarepa-carepa masiji e." Apalagi ko mabbenni siko, losi ko to matu, makkoja-koja wai. Ya, namasoli ladda hai waja listrikna masiji e, de topa nengka massumbang. Ya. Biasa ladda tu, ko iruntu'i pangurusu masiji paccai-cairengnge, apa diati, ko engka tamu, nalaca iro masiji'na ro, nalaca. Ya. De napalaba, napajinai reppo-reppo. Padahal banyak orang-orang yang lewat, melo leppa kasi te massempajang duha, melo leppa te massempajang haja, melo leppa te massempajang toba. Magi je nailaca iro masiji ero. Magi nailaca? Akkeda, ampeng ilaca bali nasaba keputusan rapa. Ya, macai Puang Allah Ta'ala ko itutui bolana. Engka mana tau lalo, talacai masiji, tareppo-reppoi masiji e, iyaro tauwe depa kasi napura massempajang assara. Gara-gara idi tu madosa matu. Madosaki. Ya, idi harus bertanggung jawab ri olona Puang Allah Ta'ala ko de nassempajang assara tau. Gangkanna aga terjadi nangero, iusir, isuro si medde. Wettunna isuro medde, magi natakko iyaro yolona masiji ero, engka pabbalu roti, pabbalu roti, roti pawa. Ya. Iya pabbalu roti ewe, de naperhatikan naseng. Be, tau pa iyaro katte ewe. Mapeddi ati ladda, mapeddara ladda, semaga maneng kasi napanrasa-rasa iyaro tomatoewe. De napaja ti nausir-nausir. Messe babuana pabbalu rotie. Messe babuana. Jokka nolli. Asa, "Ya Syekh, ta'al." Saye, magaki. Naseng, "Anal musafir. Saya ini adalah perantau. Saya ini adalah perantau." Naseng, "Magi pale nokko kita memang benni?" Naseng, "De je gaga sajikku. De gaga sajikku kasi, makanya ko ka masiji lo mabbenni." Naseng, "Aga memang je urusatta?" Naseng, "De to gaga. Issa ga urusakku." Naseng, "Oh, iko metto apa le kajokka-jokka. Aga mala tillo jokka-jokka." Ya. Walhasil ada apa yang terjadi pada saat itu? Iye wennangnge pabbalu roti ewe, nasako nausirki Pu Doja, nausirki Pu Bilala, naurusuki panitia masiji masekkangnge, lona me. Tamani lala bolaku, ko melo mokki mabbenni ko bolaku, abbennini ko bolaku. Cuma makko mitu kasi bolaku, iya, nasa, taroni, taroni, daripada de gaga. Ya, daripada de gaga. Akhirnya, tame lala bola. Nitani. Asa, wah, salama, Nak. De tana de nalenga roti matu, ko meka matinro. Ya. Gangkanna aga terjadi ri wettu kuero, iyennangnge tomatoewe, toli naperhatikan iyaro pabbalu roti ero. Iya naperhatikan ero pabbalu roti. Aga kegiatanna iyaro, ti mallama-lama roti ni, pura mallama-lama roti, natempel sikoro pade bempa ero. Ya, rotinna. Tapi toli kedo-kedo timunna. De napaja toli kedo timunna iyennangnge pabbalu roti ewe. De nulle perrengi fedakki ero tomatoa ero makkutanai. Makkeda, "He, ra'aitu fammik, saya lihat mulutmu itu, ya, saya lihat mulutmu tataharrak, selalu bergerak. Magi toli kedo-kedo iyaro timummu ro?" Asa massikkirika beli. Makkeda aga je ero mubaca? Makkeda ero tilu baca istighfar, "Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih." Masa tabbeka siaga mubaca iro, nasa de ulle bilangi. De ulle bilangi. Massikkiri bamma. Tiu baca bami ro, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Daripada de gaga pogo roti, "Astagfirullah, astagfirullah, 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 astagfirullah." Ya. Iro bawa tuli baca. Makkutana si tomatoa cuccung, tomatoa cuccung. Ya. Pada cuccutta. Apa mega tu tomatoa liwa cuccunna makkokkoe. Deje to siseng. Jara to mabbicara, manengka iya ulengnge macuccu ladde, niga mupitte matu. Ya, cuccuppa. Ya, terutama Pak Coda, te Pak Coda anakku tu. Lette i, la matinroi. Bampa jo lekkana. Ya, paje matu maling onde-onde. Ya. Tomatoa cuccung ya, na cuccung. Meloka makkutana ya, nasaba istighfar itu toli mubaca, aga naje muruntu ti mubaca, iya tu. Aga gunana toli mubaca, iya tu. Makkeda iyaro pakkibbu rotie, podakki. Salama wa malakang iye iyasengnge istighfar e, toli lau baca, lau baca iye, pammasena Puang Allah Ta'ala depa gaga uniaka de nakajajiang. Asa yaseng, uniakangngi lo Mekka, jokka ka Mekka. Uniakangngi melli bola, alhamdulillah melli ka bola. Uniakangngi lancara addotikku ye, alhamdulillah lancara addotikku, mega pa mega langganakku. Degaga upuminasa selama wa malakang iye istighfar ku, depa gaga de nakajajiang. Kecuali seddi. Seddi pi de nakajajiang. Penasaran ni tomatoa, natambai ni cuccunna. Ya, natambai cuccunna naseng, aga pi ero, aga pi ero tapuminasa na de nakajajiang taseng tu. Naseng melo ladde ka siruntu seddie to panrita. Naseng niga to panrita melo mewa siruntu. Naseng engka je gare to panrita ri yewe lino e, ri kampong ewe yang sangat terkenal seluruh dunia. Wisseng ladde asenna tapi melo ladde ka kasi mitai taunna na de nengka witai. Makkeda niga memang asenna iyero to panrita musappa ero. Naseng melo ka mitai yasengnge Al Imam Abu Hanifah. Iye piro naseng cita-citaku siddi ero depa nakajajiang. Ya. Barakka'na istighfar ku nangnge mellina oto, mellina ruko, mellina, lancaran usahaku, engkana beneku, engkana anakku. Maloanni galukku, barakka'na istighfar ku tapi seddipi. Upuminasa na depa nakajajiang lettu iya essoewe. Agapi melo ladde ka siruntu ero to panrita ero riasengnge Al Imam Abu Hanifah. Aga napo iyaro nangnge tomatoa cuccung, napessa ulunna naseng la gara-gara iko pale. Naseng maga memang kasi naseng gara-gara iya maseng. Naseng gara-gara iko na pale. De gaga tujuakku loko kampongnge we. De sisa gaga sajikku ko kampongnge we. Barakka'na na tu iya tu istighfarmu, sikkiri'mu lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, wengka konrongnge we. Naseng niga memang je idi, naseng iya na yaseng Abu Hanifah. Sayalah ulama yang kau cari. Sayalah ulama yang dikenal seluruh seantero dunia. Iyana taunna. Loka koe ternyata gara-gara iko pale. Aga malah tibaca itu sikkiri'mu. Gara-gara iko nawan rasa-rasa lettu koe. Nakabulkan ni Puang Allah Ta'ala itu permintaanmu tu engka na pole we. Usalai kampokku, de gaga urusakku ko kampommu, barakka'na itu istighfarmu tu, nasuroka Puang Allah Ta'ala lokkoe to sita. Tappa sujud syukur niro tomatoa ero, semakin yakin bahwa ternyata istighfar itu sangat ampuh. Yekko engka akkattata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Cuma engka tu istighfar liwat lampena ya. Istighfar yang kita hafal itu istighfar pendek. Ya, yang paling yang kita hafal itu astagfirullahaladzim wa atubu ilaih, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Aja ta tabaca bawang miero. Yakko ibaca istighfar, yengngerang maneng dosae, ya. Saranna ko istighfar ri tauwe, deni palari ba bilang-bilangi dokko lessi, astagfirullah, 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 astagfirullah. Namotu 20.000. Wedding toi baca. Tapi mengucapkan istighfar itu dalam hati kita, yengngerang manengngi dosata e. Astagfirullahalazim. Loka mammeraja ticakkado ma pada paccoda. Astagfirullahalazim. Engka riolo manilana tauwe lawala, eppaka sibawa nasu palekkoi. Ya. Astagfirullahalazim. Wettukku biasa lo maddaros, dua belle lo paccici. Astagfirullahalazim. Ko bilangi cewekku, engka je 40 kapangi maneng. Ya. Astagfirullahalazim. Selama mammajelis taklim ka, ti makere-kere maneng ka miter pa majelis taklim, engka je cantik mana bon, na iya maja warnana bokku. Iyero, yengngerang maneng iyero, sininna iyero dosa-dosa ero, astagfirullahalazim. Gana je tau lo gosip. Ipau, yengngerang maneng iyero, ya. Aja tapalari ba bilang-bilang astagfirullah, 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 astagfirullah. Harus diingat. Makanya dalam beberapa tarekat itu ketika orang mau dibaiat, betul-betul dibersihkan dulu di dalam hatinya itu. Kemudian diingat semua dosanya dan ucapkan istighfar. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Kemudian inangnge Nabitta e, wettunna mate ro murena ro, wettunna mate inangnge Abu Thalib, nello doangengngi ri Puang Allah Ta'ala. Akkeda, "Puang, taddampengi kasi amureku he, mega ladde ro jasana lao ria, taddampengi kasi Puang." Mattengngangngi mello doang Nabitta, tappa turungngi teguranna Puang Allah Ta'ala. Iteguri Puang Allah Ta'ala. Apa teguran yang turun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, "Ma kana lin nabi walladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabal jahim." Ya, itegur Nabitta. Nasaba melo doangngi, aga katana ro aya'na ro Puang Allah Ta'ala, "Ma kana lin nabi," tengngengke ritu seddie nabi, "walladzina amanu," nenniya tau mateppe'e, "ay yastaghfiru lil musyrikin," melo addampengengngi kapere'e tau musyrik'e. Ya. "Walau kanu uli qurba," namoni massiajing. Ya, jadi tabe, baja sangadie. Engka sajitta mate, ya, tolotang misalnya, lomokki ha, lomokki bulo, lomokki oting, hadere, tapi de naweddikki melo doang. De nawedding melo doang. Nabitta wettunna mate amurena ro Abu Thalib, melo doangngi ritegur ri Puang Allah Ta'ala, ipaturungeng aya, "Aja Muhammad, aja melo doangengngi." Tengngengke sidie nabi. Nennia tau mateppe mello doangengngi, ya yastaghfiru lil musyrikin, tau mappaddue. Sebenarnya iya ayae ko melo igali, melo itelusuri-telusuri, namo tau napojie lo massanro-sanro, de to nawedding lo doangeng. Tau napojie lo massoro-soro sokko, okko de maccora, de nawedding. Tau napojie lo massoro-sorong sokko pitung rupa, yekko engka motoro teddeng, okko yolona pussanro, de nawedding. Ya. Tau toli laowe makkutana ko sanroe, de nawedding, yello doangeng ko matei. Yekko meloki telusuriwi penafsiran-penafsiran ulama dalam ayat ini, ya. Ya. Iteguri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, walhasil pada waktu itu de gaga kasi akkuragana Nabitta wettu ero. Mate apa iya tau duewe? Orang yang sangat dicintai oleh Rasulullah, benena Khadijah, kemudian Abu Thalib, mate to murena ro. Akkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi Jibrilu, "Eh Jibrilu, loko malekka Muhammad, meloka hiburi. Meloka hiburi itu Muhammad, loko malekka masija, masara ladde iwita." Nonnon itu Jibril, lo male Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu engka Nabitta sanre-sanre ri tujunna Hijir Ismail, yolona Baitullahna Puang Allah Ta'ala. Engka koro sanre-sanre ero? Ya, termenung. Kira-kira pada model paccoda e. Ya. Sanre-sanre, engka Jibril. Tappa lo male Muhammad, ya. Jokka male Muhammad. Nainappa pada saat itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini diisrakan, ya. Ya, namun sebelumnya, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ro, engka riwayat rampe makkeda masih sempat dibelah dadanya di dekat Hijr Ismail. Lai pue iyarona, yoperasiwi yolo, ipessu atinna, nappa lai bissai wai Zamzam. Padahal mapaccing memenni, ipaccigi si pemeng supaya pina maccillang atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya mapaccingi siolo riolo arajanna Fuang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi setelah itu? Yalani Nabitta, ya, ipaisrani ya, ipallalenni pole ri tanah Mekah lao ri Palestina ya. Ya, Palestina sekarang yang iyaro tuli nonroi te mammusu ro. Ya, nonroi te mammusu, macawe ladani pole ri perbatasan Gaza ya. Ya, magi tuli nakabettangi tau iwe. Ya, magi tuli nassasai tau iwe Palestina. Padahal iyaro Israel dalam sejarah tau mapperuma-perumami. Ya, pada tu di Sesa ya. Sesa mapperumami, mumami galung, gangkanna nissengi makkeda depa pale gaga sertifikatna. Samanna melo ni mongkoi galunna tauwe. Ya, padahal marumami. Yalemmi makkeda engka galung, nasaba deje tu gaga makkatueng, jaga-jaga, parke-parkeni galungnge we. Agalu-galunni. Ternyata lama kelamaan melo mappunnaiwi. Sama halnya dengan Israel ini ya, ipapperumami ri Palestina, gangkanna lama kelamaan dia sudah mau menguasai. Ya, padahal penduduk Israel itu mayoritas, ko melo iperhatikan tappana, iyaro Israel ero, Yahudi ero, kebanyakan dari Argentina ya. Kebanyakan dari Argentina, kebanyakan dari Yugoslavia, percampuran wajah, akhirnya lahirlah Israel ya. Lahirlah Yahudi. Ya, meskipun keturunannya masih dari Nabi Yakub ya. Eko telusuri ero riwayatna, terlalu rumit ya. Tapi hikmah yang kita mau ambil bahwa jangan terlalu heran ketika ada orang mapperuma-perumami, tapi ternyata alena melo mongkoi aga-agaero. Ipinrengimi motoro, tassiminggu, tassiuleng, apalagi ko setengah ulenni, setengah taunni, ipakkatenni motoro, laloni mappunnaiwi, kada nakkutanani makkeda, pegi je monro hendona iye motorota. Ya. Siapa yang berbuat seperti itu? Yahudi namanya. Nah, kemudian purana ro nangnge ro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lettu ri Palestina ya. Ada riwayat yang mengatakan beliau sempat memimpin salat pada saat itu. Pura iyaro ipatteruni menre ri Sidratil Muntaha. Tapi lewat langi pitu susungnge. Ya, tadi ada yang dibaca anak kita di sini, beberapa tahapan itu siruntui Nabi Adam, pura iyaro siruntui Nabi Harun, Nabi Idris, kemudian siruntui Nabi Musa, Nabi Isa. Nappa pura iyaro menrei siri langie. Dan dalam perjalanan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sempat ipitang ranaka nennia suruga. Wettunna ipitang ranaka ro, bermacam-macam orang yang dia lihat di situ. Ada orang-orang yang dia lihat, turdahu ru'usuhum, kullama rudihat adat kama kanat. Ada orang-orang yang silalona matu, sempurna ulunna, laipalu-palui si ulunna, pura iyaro, sempurna si pemeng, nareppa si ulunna, makkutana Nabitta lao ri Jibrilu, "Jibril, niga iyaro?" Naseng, "Haula'i alladzina tatakasalu fi salatihim al-maktubah." Makkutana Nabitta, "Niga iyaro? Pura iyaro ipatipu ulunna, nareppa si, ipatipu si, nareppa si, niga iyaro?" Naseng, "Iyanaro, rupa tauwe ki lebo'na lino makuttue massempajang." Yekko engka tau matu makuttu massempajang, esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ro. Ya, pura si ipatipu ulunna, ireppa si, ipatipu, reppa si. Ya, niga iyaro? Ternyata tau makuttue massempajang. Ya. Kemudian banyak sekali pemandangan-pemandangan. Ada orang yang dilihat Rasulullah, de nullei bawai babuana, nataro loppo babuana. Akkutana Nabitta lao ri Jibril, "Niga iyaro?" Makkedai, "Naro umma'mu simata toli manrewe riba. Iyanaro umma'mu simata, napojie mappabbunga dui. Namo 100 mi sebbu dina inreng, toli melopi palisuang 120 sebbu. Apalagi ko 50 juta dina inreng, melopa ipalisuang tattareng 60-na juta. Ko ciaki palisuangngi 60-na juta, cia mappinrengngi duina. Iyaro matu tau mappakkuero tau napojie mappemmana dui. Sempa ita ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna ipammeraja Nabitta ro nitai engka tau de nulle tiwi babuana, ya. De nulle tiwi babuana, tassore-sore iro babuana ro. Akkutana Nabitta ri Jibril, "Niga iyaro?" "Inaro umma'mu Muhammad, simata timanrewe riba." Ya, makanya sekarang ini ada kelompok-kelompok orang-orang yang sudah mulai pengusaha-pengusaha, mulai menghindari yang namanya riba, ya. Ya, ada kelompok sekarang namanya MTR, Masyarakat Tanpa Riba. Semua yang punya kredit 10 miliar, 7 miliar, natutu maneng iro kreditna, napalisuangngi dina bank alai. Ciana mala di bank. Ya, banyak sekali. Ternyata setelah diinterogasi, maga perasaatta selama pajani mala kredit, naseng manyameng laddani tinroku. Wettunna tuli engka kreditku 10 miliar, de ye name matinro matakku. Nasaba ero bawang uyakini makkeda, bangnge mi je wassapareng, bangnge mi wassapareng. Gangkanna dia tutup kreditnya, kemudian mengembalikan. Masya Allah, setelah itu katanya, sedikit demi sedikit perekonomian saya pulih dan taddenni peddina ulukku tuli makkamaja uleng-uleng, ri bangnge de wisseng kada aga iwaja. Ya, ini dilihat, pemandangan-pemandangan ini dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah itu, menre'ni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri Sidratil Muntaha, ya. Di Sidratil Muntaha, wettunna menre ri Sidratil Muntaha, ero Jibrilu mammulani puru. Mammulai puru, makkutanai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh, Jibrilu, magi je wita samammu puru tu?" Makkedai, "Jibril Muhammad, lettu memeng mi je ko iya watasakku kasi e. De memeng seneng kau liwengi e." Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Pekko je yaseng, na iko je tu lo molli ka e." Ya. Iko je tu lo molli ka, pekko carana meloko usalai, na iko lo molli ka. Iko melo, iko sibawakka. Makkedai Jibril napodangi Nabitta, "Iko memeng mi je nolli Puang Allah Ta'ala." Tania iya nolli, nolli malo molliko. "Eh Muhammad, salaina." Makkedai Nabitta, "De, de welo salaiko. Waseng malaikat Jibril ko, engka ta pannimu, pessu manenni tu pannimu." Dalam riwayat, 600-na pannina Jibril, napessu maneng, ternyata de nulle, de nulle menre. Ya, napodanni Nabitta makkeda, "Muhammad, attaruni menre. Ko passai menre, malleppo ka tu, malleppo ka." Akhirnya, makkeda Nabitta, "Ko makko itu pale taro na laba." Menre Nabitta yase, engka denre narampe anakta koe, makkeda, Sariful Aqlami bil Umuril Maqdiyah, ya. Dalam kitab Barasanji itu, engka nangi narampe anakta koe mabbaca meraja ewe, bahwa iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna menreni ri Sidratil Muntaha, engka ningkalinga suara serre-serre. Ya. Ternyata suara ero serre-serre ero, Ternyata ero serre-serre, iyanaro riaseng Sariful Aqlam. Iyaro yasengnge Sariful Aqlam, engka caleg ko siwa wita balihona, asenna ero caleg Andi Sariful Aqlam. Tuli micawa ka, setiap lo ka siwa, micawa ka ko wita asenna ero nanae, kada ka macca tu ambo'na iye. Macca ambo'na, mala sappa aseng ko Barasanji, sappa aseng. Natujuni kapang ero Sariful Aqlam. Ya, akhirnya mancaji caleg ero nana ero, nokini ko riawa Andi Sariful Aqlam. Jadi baja ko engka memmana baja. Jena tatalipongi si Pak Samsubari, idi banna mi bureng yaseng. Andi Sariful Aqlam. Ya, atau ko de tandi, kada banni La Saripu. Ya. Nita iyaro Nabitta ro serre-serre, natuttu, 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 naruntu. Ternyata aga iyaro? Sariful Aqlami, engka kalla toli maroki kur, maroki matteru. Pennoi boe, tattimpa, marokisi. Pennoi, tattimpa, marokisi. Penno, tattimpa, iyaro banna jama matteru, maroki, maroki, penno. Ternyata ditelusuri, apa yang dia tulis itu? Aga noki koro? Catatang arisa ga, Noki koro, tania. Noki mana kapa koro? Kada iyo, yano ko majelis taklim. Depa nakkamaja arisang uleng riolo. Sitopponi duampuleng. Tania ero noki. Ternyata apa yang tertulis di situ, aga noki ero kalla ero? Degaga to pakedoi, degaga to pakedoi, tapi toli kedo maroki. Ya, aga noki koro semua kegiatan umat manusia di muka bumi ini noki maneng, nacatat maneng. Noki koro? Engkani sana Pak Coda koro? Aga noki koro Muhammad Coda? Ketika ustaz bicara, matinro terru. Ya. Noki maneng? Ada juga ibu-ibu noki, misalnya, niga senna ro, noki. Oh, ternyata ketika penceramah bicara, selalu najelling kapan konde onde-onde itu diamba. Ya, mawariang me kalukunna. Ya. Semua aktivitas-aktivitas, ya, umat, ya, di umat manusia pada saat terjadi di muka bumi ini, nacatat maneng iro. Makanya dalam Al-Quran itu dikatakan, "Ma farratna fil kitabi min syai." Degaga terjadi di muka bumi ini luput. Ya, luput dari tulisan, "Ma farratna fil kitabi min syai." Engka mana taroki koro. Masakkaki matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iputarakaki pelenna. Iputarakaki pelenna, he, engka he. Pelemmu he, ti maccewe, maccewe. Ya, engka he, sigande ko lo pasasio, leppako ko lana barellewe. Engka maneng. Lengkap koro, lengkap. Ya. Lengkap semua, ya. Mungkin inilah yang sering disebut dengan Lauhin Mahfud, ya, Lauhin Mahfud. Ya, tidak ada yang tidak tercatat. Meloki massakka, engke matu, naputarakaki Puang Allah Ta'ala. Ya, pasti pada makkeda ini, mappikkiri ini tu makkeda, "Wah, siri patu matu. Sirita tu ko iputara ero pele." Seluruh dunia, seluruh orang yang pernah hidup di muka bumi ini menonton maneng. Nitaki koro? Aga pura tapogau nitaki ko massakkaki. Ya, namarang purana ipitang Nabitta ronnangnge, matteruni menre yase ya. Menre yase Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba di alamil mustawa. Okkoniro monro siruntu Puang Allah Ta'ala Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu ada ulama yang membahasakan ya bahwa jarak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Puang Allah Ta'ala macawe ladde. Macawe ladde. Ya, dalam bahasa Al-Quran dikatakan, "Kana qaba qausaini au adana." Onro cawe'na Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta ro, padani istilahna ro qaba qausain. Sama dengan aga senni ro napanae ro? Ya, ero napanae. Yonre patang, onro cawe'na iye. Yonre maccipi anak panah. Makkoni cawe'na Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam bahasa Al-Quran, "Summa dana fatadalla fakana qaba qausaini au adana." Ya, pada saat itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan semacam privilege, ya, memberikan semacam hadiah yang sangat luar biasa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga iyero? Koniro monro wettu ripatarimai sempajangnge. Ipatarimai sempajangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi. Banyak sekali sejarahnya, engka riwayat rampe 50 jolo yarengngiro. Nappa nonno isiruntu Nabi Musa, "Eh Muhammad, siaga nawerekko Puang Allah Ta'ala, nakkeda napatarimaika sempajang, sianrekang 50. Eh Muhammad, lisuko sija mellaui kurang. Lisuko mellau disko, magai, malemma umma'mu Muhammad, malemma. Iro iya wawakku magala mawatang, lisuko sija mellau diskon." Lisu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mellau diskon ri Puang Allah Ta'ala, gangkanna nala deceng lima mi. Lima mani sempajang ipatarimaiyangngi Nabitta. Mabennengngi jaji 50. Mabennengngi jaji 50 sempajang, najani idi tau sappai. Detangngi najata. Sempajang 100-e bawang ri nisfu Sa'ban, makuttu ladaki lo massempajang 100 rakang. Ya, ikko de tulle lo selalu memberi alasan, iya de ulo massempajang 100 magai, degaga dallelena. Ya, magi de tolo massempajang, ai, bida itu. Aja bawang na tette, ammekko bawang iko de tulle pogau'i. Ya, syukuruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipatarimaiyangngi ri Nabitta, ri Puang Allah Ta'ala lo lima mi sempajang, lima sempajang. Kemudian salat ini, iya na mancaji petunjuk lao ridi, ya, makanya Puang Allah Ta'ala narampai As-salatu mi'rajul mu'minin. Iyaro sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Ya, iko meloki, apa namanya, siruntu Puang Allah Ta'ala, sempajanni. Sempajakki. Iko meloki, apa namanya, dalam penafsiran ulama di situ, mi'rajul mu'minin, meloki, apa namanya, curhat dalam bahasa anak muda. Iko meloki curhat ko Puang Allah Ta'ala, sempajakki. Ketika kita sarana salat itu adalah sarana untuk curhat kepada Puang Allah Ta'ala. Ya, curhat. Iko tapahangi ro baca-baca ri laleng sempajang, betul-betul curhat ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, eh Puang. Ya, idi mi wonri massompa, idi tomi wonri millau tulu, Puang. Itu kalimat-kalimat curhat. Kalimat-kalimat mengadu kepada Tuhan, ya. Jadi orang-orang yang tidak pernah salat, makuttu massempajang, berarti makuttu laporo'i persoalanna ri Puang Allah Ta'ala. Kita saja sebagai orang tua, kita mampu membedakan anakta yang satu dengan anakta yang kedua. Kenapa? Iro anakku ro upoji metto, ha? Magai macca ladde curhat ko iya. We, Ma, pole kanang bolana sibuakku, ibetnya sanggara ko ma'na, de mana naleka sanggarana, Ma. Manyameng ladde perasaanna tau, tappa lo malo melli otti nasanggarakengngi anakna. Itu namanya curhat, ya. Makkotoro Puang Allah Ta'ala, ko massempajakki, curhatki ri Puang Allah Ta'ala, insyaallah meloi Puang Allah Ta'ala merekki aga taperluang. Tapi uppanna-uppanna de tassempajang, mabelai tu dalle'na Puang Allah Ta'ala. Mabelai anu weddingnge nawerekki Puang Allah Ta'ala. Mega tau malasa, massempajang de tassempajang, semalasaka beli. Malasaka. Ko de tulle massempajang tettong, massempajang tudakki. Ko de tulle massempajang tudang, massempajang liwuki. Ko de tulle massempajang liwue, namo iyemi bulu matatta bawa kedo-kedo, yang penting marengerrakki lao ri sese arjana Puang Allah Ta'ala. Ya, ko namo iye nangnge bulu matatta, ciatoni kedo, ollini Pu Imang massempajangekki. Ya, onro pentingna yasengnge sempajang. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, namasei manekki, napabbarakkai ammerajaketta iye. Magi sabana to mammeraja supaya ipakabarui parengerratta atarimangenna hadiah kaminang marajae natarima Puang Allah Ta'ala, Nabitta pole ri Puang Allah Ta'ala, yaitu sempajang lima wettue. Barakka'na merajae wedding jaji, iyaro makkutu-kutue massempajang, rajiki massempajang. Barakka'na merajae, iyaro nangnge rajingnge na massempajang, semakin rajin massempajang. Iyaro nangnge barakka'na merajae ro wedding jaji, de nengka nassempajang duha, de nengka nassempajang penni. Barakka'na merajae massempajang duhani, massempajang penni. Barakka'na merajae, iyaro rajingnge na massempajang, semakin berkualitas sempajanna. Aja nassempajang padami to SKJ we, massempajang we galunna mi nengngerang, we petaunna mi nengngerang, we mega ladde rupanna nengngerang. Tame masiji e sandala'na mi aga nengngerang. Jadi tabe, iyaro rajingnge na massempajang, bagaimana momentum Isra dan Mi'raj ini kita laksanakan setiap tahun, bagaimana salat kita itu semakin hari semakin berkualitas. Insya Allah, ko makanjai sempajatta, akkatuwongetta makanja manengngi gangkanna siruntu manekki matti ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.